Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав программине ӑнӑҫлӑ ҫӗнетсе лайӑхлатнӑран республикӑна федераци бюджетӗнчен татах 145 миллион та 828 пин тенкӗ хушса панӑ. Ку укҫана больницӑсене юсама тата реанимаци машинисене туянма усӑ кураҫҫӗ. Реанимаци пулӑшӑвӗ памалли пӗрремӗш автомобильсем сывлӑх сыхлав ҫурчӗсене ҫитнӗ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш хулин больницинче пулса курчӗ. Чи малтанах реанимобильсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти перинаталь центрне, Улатӑрпа Ҫӗмӗрлери тӗп больницӑсене тата Канаш хула больницине тивӗҫтернӗ. Реанимаци машини малтанхи реанимобильсенчен самаях уйрӑлса тӑрать. Унта халь чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Жизненно важной функцисене тӗрӗслемелли аппаратура, в частности, артериальное давление, пульс, насыщение крови кислородпала, жидкость капӗ тумалли условисем пур. Ку машинсенче сывлӑшпа тивӗҫтерекен аппаратурӑсем пур. Ҫав вӑхӑтрах лекарствӑсене мӗнле скоростьпа ямалли аппаратурӑсем пур. Реанимобиль йывӑр чирленӗ ҫынсене Шупашкарти республика больницине илсе ҫитерме кирлӗ. Пӗр машина кӑна ҫителӗксӗр паллах, ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Канаша тата ҫӗнӗ йышши тепӗр икӗ автомобиль килсе ҫитмелле. Ҫакӑн пекех тепӗр икӗ машина пирӗн пата килмелле. Ҫакӑ программӑпа. Анчах та вӗсем кун пек маркӑллӑ мар, ку марка «Газель», а вӗсем марка УАЗ пулаҫҫӗ. УАЗ машина мӗншӗн лайӑхрах? Ҫак «Газельтен» вӗсен проходимость ялти ҫулсемпе асфальт, бетон ҫулсем ҫук ҫӗрте УАЗ, конечно, лайӑхрах проходимостьпа. Их пулать, ҫынсем патне кӗрсе лармасть. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкар хулин пӗрремӗш клиника больницине, Президент перинаталь центрне татах реанимобильсем килсе ҫитӗҫ. Ҫавӑн пекех Мускав уйӑрнӑ хушма укҫапа республикӑри сывлӑх сыхлавӗн ултӑ ҫуртне юсама, хальхи ҫӗнӗ йышши медицина оборудованийӗ тата тепӗр 43 санитари машинине туянма усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.